السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل لكل داء دواء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Façon de traiter les maladies et tous les problèmes. Lire cette verset du Coran dans l'eau et boire ou donner aux patients de boire. Tu lis cette ayah, cette verset du Coran et tu souffles dans l'eau. Tu souffles dans l'eau et tu bois ou tu donnes patient pour boire. Tu lis pendant 7 jours et tu lis 7 fois. Chaque ayah, ici tu lis 7 fois. Chaque ayah, tu lis 7 fois et tu souffles dans l'eau et tu bois ou tu donnes le patient. S'il y en a beaucoup de problèmes, exemple, maladie de diabète, s'il y en a diabète, ou le genou, je ne sais pas, ou il y en a problème de rein, ou il y en a problème de cœur, ou il y en a problème de lentation, ou il y en a problème de tous les problèmes. Si tu vois mal rêve, si tu dormir, tu vois mal rêve, tu lis ça. Si les enfants, il y en a beaucoup de bagarres. Si les enfants, ils sont consommés alcool, ou ils sont fumés drogue, tu lis cette ayah et après tu souffles dans l'eau pendant 7 jours. Chaque ayah, tu lis 7 fois et tu donnes lui pour boire. Ou si toi, tu bois. Si tu lis pour quelqu'un, tu vas donner lui, Inch'Allah, pour boire. Inch'Allah, le langue français de Cheikh Djibril, c'est pas le français original, mais les langues français, Cheikh Djibril. Maintenant, je commence le ayah, Inch'Allah ta'ala, pour les maladies. Pour traiter les maladies, tous les maladies, tous les maladies, Inch'Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخزني يوم يبعثون ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين فاكشف ما بي من ضر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء
تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا
إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب العرش العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Il faut lire cette ayah et en même temps tu vas écouter beaucoup. Inch'Allah ta'ala tu vas charger cette ayah. Inch'Allah ta'ala gebidio usome ze aya hizo. Haina aya ujusoma yavo uisome kadom fukare. Chaque aya tu lire 7 fois et tu souffles dans l'eau. Inch'Allah ta'ala, dans l'eau, tu souffles 7 fois et tu lire pendant 7 jours. Chaque jour, tu donnes pour boire. Ou tu bois. Chaque jour, tu bois. Et deuxième jour, tu fais la même chose jusqu'à 7 jours, Inch'Allah ta'ala. Et en même temps, gebidio ou télécharger, ou hensi, ou doishilia, et mruloda honi. Ya doishilia, e ola ulumwa de tena ya doshilia aya zinu haku ngabo wakati ngojo zisoma umninke yanwe au usome wawe uvuzio harimwe maji unwe ekawende ulona ze problem ekamraji ngosomo uvuzio umninke wae yanwe baada yabo udozi kazazi aya zinu hoda honi mwezi shilia hawinji na mfanye mtelecharge ze aya zinu mfanye muhimu mdozi bulia hoda honi ili mwezi shilia zetowe mabwade yomalahoni haukaba nuwade timpaka uwade wa sukari diabete uwade timpaka uwade wa kanseri she mabwade nga umenji ne mabwade madziro nde mabwade ya heze roho nga mabwade menji yalo malahoni zembwade za heze rohombi ili mushilezi aya zinu hakuhoda honi Mwenyezi Mungu atowe rohombi neze nyima ni zulo malahoni na mdoka za ze aya zinu hakumwezi shilia ikanga bumria hundwa ni problem Muhammad zimtena mwesoma mwevuziari mwa maji mwehinwa au mwemnike mrehinwa sibas mdozi kaza hakuwa ndoma la honi weshilia ili owana wadungo na ze tabirimbi nga wadungo shangaziwa nga wana utabirimbi ili ya shinde zendongo hizo zilawe au wanekaungwa tsungono mvinyo wevura bange na ndongombi na tabiambi mweshinda mwasomeazi ayazinu udovuzari mwa maji mnika yehinwa panda ya 7 jours Mwenyezi Mungu jumlekeza iroho ya hage au wanawashe kao ngwatsungo juha wanja shetani wajuha warantize fami mreda dungu mzungu kafiri utisilam mradungu mzungu kafiri utisilam vale roho ya mwato la mwanamshe isaimenyeha walange mwade msifikuru kama numbade ndazinuwa na umri apasuasha itwa vanuze mbade nziro ndeza roho za menyo wana za akili aizo namfanya mdo kaza aya zinuhu malahoni han mwezi shilie haku zeto waze mbade mbizinu reza kimwili reza kiroho reza kifikira mbi zelawa ekawone mwana hasange kaingo ngukurudio yende yapoteye veza urengeze aya zinu uzisome heni aya nzima yabo uisome 7 fois uvuzie harimwe maji ata uzitimizi unike mwana yana au unike mrume yana eke mrume katuhishim katuhustehi ya mrume ngufanyo ndongo zinjimbi au mrume shengu hutabisho zisome uvuzie umnike mrume shatulia ke makini mwanzane au mrume atulia ke makini mwanzane Mwenyezi Mungu yobule maisha mema na mrume wa kheri na baraka Mwenyezi Mungu unike maisha mema na unono rezefami aizo tartimisiyo zinda zila aya risari msomeani zi aya tushifa zi aya za unono radi tena rimwenjezi zani na aya za satena za fumbulo yabo za ujana utukufu malakoni hatu za utowaze tabu neze maradhi neze mbade ngarjuzia yabo haukana risangare ndao ngarjuyo towa maudu inshallah ta'ala maudu ngarjumwelezani darasa ya he zakatul fitri ne adhabu ya he mrutu towe zakatul fitri adhabu yandaliwa mrutu towe zakatul fitri hindrini zakatul fitri shinu hindrini manarambira towe zakatul fitri zabari hindrini yondi darasa maudu ya he zakatul fitri mtsidiwaze pa oublier dimanche 27 après-demain le muhadara à 14h la Courneuve mtsidiwaze vala walio hotel de ville harimwa rue 14 harimwa rue 14 hulaika ungasi politize harimwa salle politize ilio afas yake college George o harimwa omra wa Courneuve na rende hawinji wanaume na wanawashe ribalo wana hakumhadhara wongarundo rabai o mwezi mtukufu wa Ramadan yabonga rjumba dua zinchi yabo Mungu yartoleze mbade Mungu arnikemesha mema yarihe na mo riwasuli Ramadhani ya saya undo usiku ndo ratsanganyike rilile hosoni
Mwenyezi Mungu haukanga ndora lahe e Ramadan e jorate yo bahati yahe e jorate ye hasara yahe mratsirate balwana balum mshedeshanga umade ambo wana wa uroye haukanga ndora lahe o mwezi wa Ramadan ukharimu muhadara ulio Paris e dimanche yoshao 27 juillet ikaundo sikorendora fanyi e mwezi 29 ya Ramadan ya bwana hudhuri hawinji 14h wa dhuhuri rawana washi rawana ume